EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsineq maanna ingerlartittussanngorpoq. Inuppaaluit aniartorneranni pissutaavoq minutsialuit matuma siorna pisortatigoortumik ammaanersiorneq naammassineqarmat. Nalunaaqutaq tallimat qaangilaaraa pisortatigoortumik ammaanersiorneq maani timersortarfissuarmi Inussivimmi pivoq. Tassani ammaasuullutik aaqqissuisuninngaanniit GSS-imiit Lars Dahl. Taavalu Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narup oqaaseqarpoq. Taannalu pereermat aamma assammik arsartartut kattuffianni siulittaasoq Jørgen Isak Olsen oqaaseqareermat assammik arsarluni ukioq manna pissartanngorniunneq pisortatigoortumik ammarneqartoq nalunaarutigineqarpoq. Ualeraq manna unamminerit pingasut naammassineqareerput. Siulliullutik unammipput arnani Nagdlunguaq aamma Norsaq HC. Tassani unamminermi Nagdlunguaq 32-21-mik ajugaavoq. Unamminerup aappaani unammipput angutini Nagdlunguaq aamma SAK. Tassanilu Nagdlunguaq 23-17-imik ajugaavoq. Taavalu uku unammisut sioqqullugit ammaanersiorneq sioqqutilaarlugu unamminermi naammassisumik unammipput Timersoqatigiiffik Nuuk aamma Team Nuuk. Tassani Nuuk 23-aarluni ajugaavoq, Team Nuuk 22-aarluni ajorsaqqalaartoq. Unammisut maanna kissassertut uku taartunik kiatillit arpallutik kissassertut tassaapput Norsaq HC Aasianninngaanneersut. Taakku unammissavaat Timersoqatigiiffik Nuuk. Tassanilu unamminermi oqallusiussapput, dommeriussapput Egon Sørensen, Gunnar Sørensen aamma Leif Alaufesen. Uku unammisuusussat ukiuni kingullerni assammik arsarnermi malinnaasut malugissajunnarsivaat arlatigut arsartumikkut allannguuteqangaatsiarnikuupput ukioq manna pissartanngorniunnerit ingerlanneqarnissaanni. Tassa Norsaq HC-minngaanniit siornamut sanilliullugu peqataaqqittut arfiniliinnaapput, arsartut arlalissuit siorna peqataasut ukioq manna Norsaq HC-mut peqataanngimmata. Taamatuttaaq Timersoqatigiiffik Nuuk aamma nutaartaqaaluttorujussuuvoq. Nuummiit siorna pissartanngorniunnermi sanilliullugu peqataaqqittut arfineq-marluupput. Aamma arlallit malugissajunnarsivaat Norsaq HC-p ukioq manna immaqa amigaatigisassaasa ilaat Timersoqatigiiffik Nuummi arsaqataammata. Tassa ammaanersiorneq naammasseqqammermat nalunaaqutaq arfineq-qeqqa eqqoqqinnaarlugu aallartinnissaa ilimanarpallaanngilaq pilersaarutit malillugit arfineq-qeqqa unammisut uku aallartittussaagaluaramik. Tassa Norsaq HC-minngaanneersut eqqartorneranni siorna Norsaq HC-mut peqataasut ukioq mannalu Timersoqatigiiffik Nuummut peqataasut ilaat taasinnaasut tassa Aqqanuka Reimer normu 5-imik kiateqarpoq. Aajuku Norsaq HC-p arsartui. Målimiittuuvoq Marius Hansen. Tassanilu iligiinni malunniutilerujussuartut inissisimassajunnarsivoq Inuujuk Ostermann Søholm, taanna nummer 3-mik kiateqarpoq. Ukualu timersoqatigiiffik Nuumminngaanniit arsartuusussat. Tassa eqqaareerparput nummer 5-imik kiatilik Aqqa Nuka Reimer. Ukioq manna timersoqatigiiffik Nuummi unammeqataavoq. Taamatuttaaq målimiittuusoq Brian Larsen, nummer 12-imik kiatilik. Siorna Norsaq HC-mi arsaqataasoq ukioq manna Nuummiunut unammeqataassaaq, kisianni ilimanarpoq Matti Johansen Nuummiuni isersimaqqaartinneqarumaartoq. Uku kissassereeriarpata unammineq aallartinneqarumaarpoq. Ammaanersiornissamut piareersartoqarnera pissutigalugu maani Inussivimmi arsarfimmi mikinerusumi kissassertoqartaraluartoq ammaanersioqataasussat piareersarnerat pissutigalugu kissassernissamut periarfissaqarpiarnikuunnginnamik uku unammisuusussat, taamaattumik maanna nalunaaqutaq arfineq qeqqa qaangereeraluaraa. Maani kissasseqqaalaarallassapput. Puua, una unammineq qanoq ilimasuuteqarfigisinnaavarput? Aamma Nuummiut arsartui eqqarsaatigalugit alianaartoqalinnguatsiarpoq, ukiut arlallit ilaat peqataanngereerlutik ukioq manna peqataaqqittussat, soorlu assersuutigalugu Kaali Kreutzmann siornatigut klubbini assigiinngitsuni taanna peqataasaqarpoq, ukioq manna tassa taanna alianaarluni GM-eqataasussanngorpoq. Nuummiut arsartuini Kaali Kreutzmann nummer 14-imik kiateqarpoq. Angisoorsuunngikkaluarluni taamaattoq isertitseriallaqqissukasiugami ukiut arlallit peqataarpianngereerluni ukioq manna qanoq takutitsiumaarnersoq pissanganarpoq. Taavalu aamma Suu. Aamma ukua klubbit marluk unammilersut ukioq manna nutaartaqangaatsiaramik, pissanganarpoq ukua nutaartaat iligiinnut qanoq iserluarsisimatigissanersut. Tassa ukiut marluk pingasut kingulliit Norsaq HC assut takutitsilluaqattaartarpoq finalimut annguttarluni. Taavalu aamma sukkasuumik tunioraanneq assut isiginnaartunit nuannarineqartartoq takuteqattaartarlugu. Ukioq manna arfiniliinnaat peqataaqqimmata takussavarput taanna sukkasuumik tunioraattarneq aamma imminnut sungiusimarpasillutik kikkut suat tungaanut arpassanersut ilisimareerlugu tunioraattarnerat qanoq iluatsitsigiumaarnersoq pissanganarpoq takussallugu. Aamma Nuummiut nutaartaqaalukkamik, kisianni aamma ukiarli assammik arsarluni sungiusarneq aallartimmat Nuup illoqarfiani pissartanngorniunnermi arlaleriarlutik Nuummiut unammisaqattaartarput, ilaatigullu GSS qaninngoortaleraluarlugu takussavarput maanna pissartanngorniunnermi qanoq Nuummiut angusaqarumaarnersut. Suu. Aamma. massakkut arsaarsuartoqartumik nassaartoqartoq. Taamaalluni aamma ikkuteriaannaallutik aallaramut pisussamut. Taannartaa pissanganarpoq. Taava arsartut saniatigut aamma allatigut piareersaatit ingerlapput. Una nateq unammiffigineqartoq. TV-mi aallakaatitsinermut naleqquttumik natersuarmik taarserneqarnikuuvoq. Panamerikamiut pissartanngorniunneraanni Kalaallit Nunaat aaqqissuisuussappat Panamerikamiut assammik arsarnermut kattuffianninngaanniit piumasaqaatit assigiinngitsut naammasseqqaarlugit aatsaat aaqqissuisuusinnaaneq anguneqarnikuuvoq, piumasaqaataasullu tassa ilagivaat, nateq TV-kkut aallakaatitsinermut naleqquttoq pigineqassasoq. Tassa Inussivik natia 2002-mi una timersortarfik nutaajummalli atortoq, kiisami nutaamik maanna qallerneqarpoq, ukiut 16-it tullaarineqareerluni. Qallerneqaraluarpoq, aap. Suu. Ilumut. Taava aamma tassa uani soorlu massakkut TV-kkut isigisatsinni ikani isiginnaartarfiup eqqaani ikkussisoqartussaavoq aasaru. Taanna reklame ingerlaartuartut saneraaniittartut paani, saneraaniittartut aamma taakkua ikkunneqartussaapput, taanna annertoqalerpoq. Taava tassa unammisaqattaarnerit aallarniutaasut ullumi marlunngornermi aallartittut arfininngorneq ilanngullugu ingerlassapput, taavalu pointitigut isertitatigullu qanoq inissittoqarnerani ajoqutaralugu sapaatiuppat pointinnanniunnerit aammalu inissinniunnerit pilerpata kikkunnut unammiumaarnersut paasinarsiumaarpoq. Finalemi siornatigut semifinalit assigisaallu aqqusaarneqartarnikuupput, ukioq manna pissartanngorniunnermi pointeqarnerit marluk finalimut angutissapput. Tassa siornaak maani Nuummi pissartanngorniuttoqarmat finalimut anguttut assut alutorineqartut. Suu. Team Nuuk inuusuttuaqqat una unammineq sioqqullugu timersoqatigiiffik Nuummut ajorsaqqalaartut. Taakku ajorsarnerat, unammersuarnerat ingerlaqqinnissaanut qanoq sunniuteqassanersoq aamma pissanganariaannaavoq, tassami ilaatigut unamminerit siulliit aatsaat pigaluartut kikkut pointeqarnerpaatut isertitsinerpaatullu inissinnissaannut pingaaruteqariaannaapput. Suu, tassa soorlu illit oqarneratut unamminerit aatsaat aallartipput. Taamaattumik suli nalunaartoqarpoq qanoq pisoqarsinnaanersoq. Ukua inuusuttuaqqat aatsaannguaq malinnaavigisagut assut sukkapput. Arsariaaseq aamma sukkasuumik ingerlattorujussuuaat. Taamaattumik imatut oqartoqarsinnaagunarpoq ukiut marluk pingasut qaangiuppata taakkua inersimasunngorpata assut piukkunnaateqartorujussuupput. Suu, tassa kinguaariitulli takkukkiartortut aamma angutini pissartanngorniunnermi peqataasut Team Sermersooq. Taakku takussavagut qanoq takutitsilluartigisinnaajumaarnersut imaluunniit ukununnga inersimanerusunik qanoq unammillersinnaatigiumaarnersut. Tassa holdit peqataasut arfinilinngortikkumallugit angutini Team Sermersooq, klubbinit assigiinngitsunik arsartuusaraluartunik katitikkat inuusuttut piukkunnartut peqataatinneqarput. Aamma taassuma saniatigut arnat unammersuarneranni ilagiit imminnut unammissut arfiniliuniassammata taakkunani Team Nuuk peqataatinneqarpoq. Taamaattumik taakku inuusuttut takoreerparput Team Nuuk inersimasunut unammillerluarsinnaasipilorujussuusut. Takumaarparput Team Sermersooq qanoq inersimasunut unammillersinnaatigiumaarnersut. Uani unamminermi sungaartumik kiateqartussat tassaapput Norsaq HC Aasianninngaanneersut, taakku sungiusaasorivaat Tom Ostermann Søholm, Tommip ukiorpaalukasiit, Norsaq HC-minngaanneersut sungiusarpai arlallit inuusuttuaraaneranninngaanniit maanna inersimasunngornerannut malittaralugit. Aamma Nuummiut sungiusaasuat Thorkild Røsgaard Jensen misilittagaqarluarpoq. Unammineq unammisartuunikuuvoq. Aamma unamminermi timikkut qanoq unammillerneqarsinnaaneq nammineq timimigut ilisimaarilluareeramiuk aamma qanoq aqutsisinnaanermigut takutitsiumaarnersoq takussallugu pissanganarpoq. Timersoqatigiiffik Nuumminngaanneersut uani unamminermi tungujortunik kiateqassapput. Taavalu Norsaq HC assersueqqaarniarpasippoq, makitsereernerup kingorna tamarmik avalallutik unammisuusussat imminnut ilasseqqaalaarallassapput. Tassa maanna unammineq sioqqullugu minutsi ataaseq eqqaaniaasoqartussanngorpoq. Minutsi ataaseq nipaallisimanikkut. Tassa siorna Qeqertarsuup Tunuani imaatigut angalasoqartillugu ajunaarnermi Norsaq HC-mi unammeqataasartoq, unammeqataasaraluartoq iligiinnut pingaarutilik sukataallaqqissoq piginnaasalik, piginnaasaqqortugaluarluni inuk nuisaniartuunngitsoq Mikkel Ostermann taamaalillugu eqqaaniarneqarpoq. Nuuk siulliulluni arsamik aallartitsissaaq. Mikkeli saqquminiartuunngikkaluarluni malunnarpoq assammik arsartartoqatimi akornanni assorujussuaq ataqqineqartuuvoq. Suu, tassa ilumoorputit aamma sukataallaqqittorsuugami. Suu, tassalu uku unammisut malinnaaffigisagut maanna aallartipput. Nuka Aqqalu Reimer tunniussinerliorippoq. Nuumminngaanneersoq Inuk Ostermann appakaateriarniartoq Norsaq HC-minngaanneersup Simon Thorleifsenip sakkortuallaamik sakattarmagu mianersoqqussummik nittaaviginninnermik tamanna kinguneqartinneqarpoq. Norsaq HC 5-1 eqqugasoq taama taasinnaannguatsiarparput atorlugu Naa. Aamma minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq Inuujuk Ostermann Søholm. Kingusinaarfigalugu kiinaatigut patikkamiuk piareerpasinngikkaluarpoq. Suu, kisianni ingerlaannaq taanna utoqqatserpoq. Kingusinaarnini pillugit ingerlaannaq utoqqatserfigereerpaa. Tassalu minutsit marluk tulliuttut Norsaq OC arsartumik ataatsimik ikinnerussaaq, tamarmillu maanna kanillutik assersuilerput. Apersasoqarmat. Massakkut pissanganartuuvoq tassaavoq. Tassa killerpiarpiannguaniippoq uani aportaanermi, takorpianngilara titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tummaqqasoqarnersoq killerpiarpiannguaniikkamik assersuisut, kisianni dommeriusoq Gunnar Sørensen siggarpoq aportaasoqarsimasoq, taamaalillutillu Norsaq OC arsamik maannakkut ingerlatsisussanngortinneqarput. Nummer 9-mik kiatilik tassaavoq Lars Møller, Norsaq OC-minngaanneersoq. Larsi Nagdlunguami timersoqatigiiffik Nuummi GSS-imilu aamma unammisartuunikuuvoq, ukioq mannalu Norsaq OC-mi unammeqataalluni, uanilu unamminermi isertitarsiulleq Aqqalu Brandtip isertimmagu Norsaq OC siuarpoq. Uani avannaartoqarnerani kiap sorlerpaarineraa Nuummiut nakkutigiunnaagallammassuk Norsaq OC-minngaanneersut isertitsineranni kinguneqarpoq. Aamma NÛK-ni nummer 5-mi Aqqanukaa Reimer Bjørkpalunni iligisaminut Norsaq OC-mut unamminera qanoq inuttaata tigussaneraa aamma pissanganalaarpoq. Norsaq OC-p målimiittortik anisikkallarlugu avalassimasut taamaalillutik amerlaneruniassammata målmand anisikkallarlugu maannakkut paarlaapput. Taava tassa arsaq annaaniariarlugu paarlaasussaq iseriartortussaassaaq, aniartortussaassaaq, kisiannili målmand maannakkut isersimaqqilereerpoq arsartumik ataatsimik ikinnerunerup nalaani. Taamatut Norsaq OC målimiittuminnik anisitsigaluaramik maannakkut målmandertik ilanngullugu tamarmik isersimaqqilerput. Rundgang aallarniutigisinnarlugu Norsaq OC qanoq isileriassanerpa. Titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarmat strafferlutik isertitseriartussaassapput. Dommeri erseqqissumik tikkuaanngimmat arsartut nalornisuutsialaaraluarput susoqalernersoq. Inuujuk Ostermann Søholm strafferluni isertitseriassaaq. Ukiuni kingullerni arlalinni arsaqatigisagaata Brian Larsenip isikkaminik attoqqillannguatsiarunaraluarpaa, arsarli iserpoq. Taamaalillunilu Norsaq OC maannakkut marloraarluni siuarpoq, Nuuk suli isertitsinngitsoq. Ai, ajorpaa. Målmandi anisimammat Inuujuk ingerlatiinnamik isertitseriaraluarpoq, takanna ugguartupilussuuvoq uuma assi pisigisatta ungataatungaani. Tassa Lars Møllerip arsaq tigoriarnialeraa asserneqarmat taamaalilluni Norsaq OC aatsaaginnaq arsamik ingerlatsisussanngortinneqaraluarpoq. Sassasipput. Assut. Assersuisut. Lars Møller. Imatut anginerpaanut ilaanngikkaluarluni arsarfiup iluani initusaqigami. Suu. Aamma sukkagami. Kaali Kreutzmann. Isertitsivoq. Nuuk ataaseqarpoq, Norsaq HC suli marloraqqasoq. Arsaq isinngeqqalaarpoq isuata tungaaninngaanniit. Aqqalu Brandti uani unamminermi siullersaalluni isertitsisuusoq. Isertitsigaluinnarpoq taamaasilluni. Arsarneq suli sukkatserujussuartutut oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq aamma Norsaq HC-p sassasingaatsiartumik assersuinerata Nuup isertitseriartarfimmut qanillattorniarnera kingaallatsissimaaramiuk. Lars Møller. Assersorneqangaatsiaraluarluni Nuka. Aqqa Nuka Reimerimit isertitsivoq. Målmandiata torrallaavillugu tunigamiuk Marius Hansen Larsen. Norsaq målmandiat. Aqqa Nuka. Maannamut Nuuk imatut systeminik taaneqartartunik appakaateriarfissanut sanarfivallaaratik maannamut minutsit arfineq marlungajaat ingerlareerneranni ataasiakkaarnerullutik. Suu. Isertitseriartarput taamaalillutillu Norsaq HC-mut assersorniassallugit ajornannginnerullutik. Simon Thorleifsen nummer 7-mik kiatilik nukittuukasiugami unitsitsillaqqittarpoq aamma. Strafferlutik isertitseriartussaassapput titarneq qaangerlugu. Nikorfalluni assersuisoqarmat. Aqqa Nuka Reimer. Strafferluni isertitseriartussatut, isertitseriartartussatut Nuummiuni toqqarneqarsimannguatsiarpoq. Siullermeernerali iluatsinnagu. Målmand nikorfalluni utaqqilluaannaramiuk suata tungaanut isertitseriarniarnersoq. Tassa taamaasilluni pissanganarsivoq Aqqa Nuka qanoq arsariaassisaqarsimanersoq. Iluarsivaa? Suu. Aqqa Nuka Reimer siullermeerluni isertitsimmat. Nuuk marloraarpoq. Norsaq HC-lu arsamik maannakkut aallartitseqqittussanngortinneqarpoq. Taanna sioqqutitsiarlugu sakattaasoqarmat tassa isertitsisoqarniariartoq tuaviinnavik Norsaq HC-rmiut arsaq aallartipallakkamikku arriillisinnerata nalaani taamaalillutik paasivarput aamma uani unamminermi Nuummiut sillimaffigisassaasa ilagissagaat isertitsiffigineqarnerup kingorna sukkasuumik arsaq aallartinneqartarumaartoq. Suu. Ilimanarmat. Nuuk 6-0-imik taasagaannik assersuivoq. Aportaavoq Inuiuk Ostermann Søholt. Tassa ullumikkut unamminerit tamanut unammineq siulliugami aamma taannartaa malunnartussaassaaq. Suu, tassa Norsaq HC 6-0-imik assersuisoqarnerata nalaani 3 meterertarfik ilummut pillutigatsiarlugu inissisimasaraluarput. Suu. Kisianni imatut angerujussuannginnamik taamaattumik taakani inissisimagaluarlutik toqqaannaq isertitseriarniarnertik akunnattuuffigilaartaraat malunnarpoq. Tunniusseriartoqarniarnerani, tunniusseriartoqalernerani. Nuup. Sakattaasoqarmat atsiin frikastertinneqarput. Assersuinermi uteqataalluarput uani. Suu. Norsaq Roseminngaanneersut. Assut sukkapput. Aqqanuka Reimerip periarfissangaatsiarsuaq pissarsiariingajappaa. Pressimik taasagaat. Aap. Norsaq Rosip uani iluatsillualaavippaa. Malik Davidsen isertitsisoralugu iserpiaani tunniunneqartoq. Isertinneqarmat takussavarput, Nuummiut målmandertik anisikkallarlugu avalissumasut maannakkut amerlanerunngorlugit, tunioraanneq aallartinneqarpoq. Taamaalilluni isuata tungerpiaani Aqqalu Kreutzmann appakaateriarnissaminut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Takujarneqarsimasuuguni. Suu. Aqqalu Kreutzmann immaqa sanianiittoq alluinnarlugu tunineqarsimasuuppat Aqqalu periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Kaali Kreutzmann. Aappassaa isertitsivoq. NJK pingasoraarpoq. Straffe iluatsinngimmat aamma ilimagineqarsinnaalluarpoq Kaali Kreutzmann straffertartussatut toqqarneqarsinnaasoq siornatigut, unammeqataasarnermini Kaali klubbini assigiinngitsuni peqataasarnermini. Joo. Straffertuusartutut toqqarneqartarnikuuvoq. Aamma itigajuitsorujussuuvoq, naluara ukioq manna qanoq itigajuitsigissanersoq. Minutsit 13-issaat ingerlasoq. Unammisut naligiitsilersinnaallugit Nuuk aallaqqaataani tunioraanni. Eqqissiviussatik maannakkut. Aaqqinniaqqaalaariarlugu maannakkut periarfissarsiornialerput. Uku unammisut naammassippata tulliullutik unammisussat tassaapput arnani GSS Nuumminngaanneersoq aamma SAK Sisimiuninngaanneersoq. Gustav Ostermann Egede tikinneqanngikkaangami isertitseriallaqqissuugami isertippaa uani unamminermi isertitani siulleq. Aamma kingulliunavianngilaq. Suu. Guutap isertitaani. Qummut pissinnikkaasorujussuuvoq. Suu. Assut inissilluarlugu isertitsivoq. Taa. Inuujuk appakaatilernerani qanoq taama sakkortutisumik pisoqarnasorinngikkaluarpara. Tigummigunaramiuk, tigusooqarnaramiuk. Aana. Aana, aappi. Kiataatigut, aap. Inuujuk takutitsilluarsinnaassutsi suli tamakkiisoq minutsit 14-it ingerlaqarneranni takutinngilaa. Aappi. NÛK målmandiat assut aallartilluarippoq, nummer 12. Aap. Brian Larsen. Ukiut kingulliit Norsaq HC-mi unammeqataasartoq. Nuka Aqqalu Reimer isertitsimmat Nuuk uani unamminermi siullermeerluni siuarsimalerpoq. Aqqa Nuka Reimer uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Paarlaattuulaartarakkit ilaannikkut Nuka Aqqamik taasoortarlugu Aqqa Nuka. Sungiutissaajunnaarsuarpummi. Joo. Uagut ingerpiaaninngaanniit Malik Davidsen aappassaa isertitsivoq. Taamaalilluni unammisutut naligeeqqilerput tamarmik tallimaraarlutik. Eqqissilluinnarluni målmand qanoq inissisimanersoq takulluaqqaarlugu maannamut marloriarnermini iluatsitsisarneq taanna pissutaaqataannguatsiarpoq. Naa. Minutsini marlunni anisitaasussaassaaq. Kingusinaarfigalugu ungasiatsigut tigugamiuk. Tassa Abel Frederiksen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Kisianni maannamut niuernernik sukkasuunik takorpianngilagut suli. Joo. Henrik Kreutzmann. NÛK arnileraartippaa. Arsartumik ataatsimik amerlanerulaarnertik taamaalillutik atorluarpaat. Henrik Kreutzmann aamma ukiorpaalukasinngorpai. Unammisartuulluni. Tassa Norsaq HC målmandertik aniseriarlugu arsartumik saassussinermi ilaqqipput. Malik Davidsen. Taakanngaanniit assut isertitseriallaqqippoq. Isuaniingaatsiartarmat immaqa. Suu. Brian Larsen nikorfaannarluni utaqqilluarnerusimasinnaajunaraluarpaa maannamut isertitseriartarnerani. Angigami annertungaatsiartumik asseeriarsinnaavoq Brian Larsen Nuummiut målimiittuat. Ajunngivissumik maannamut annaasseqattaarpoq Marius Hansen Larsen, Norsaq HC-p målimiittua. Nuka Peter Ottosenip aatsaaginnaq isertitseriaraluarnera assersualaavikkamiuk. Tassa arsarneq suli sukkatsinngilaq. Eqqissillutik tunioraaserujoortaqattaarput. Tamatumuuna iluatsinngilaa Malik Davidsen maannamut pingasoraarluni. Taakanngaanniit iluatsitsillattaaleraluarluni. Iluatsinngilaa aamma isertitsinerata kingorna Nuummiut målimiittuat Nuummiut paarlatsissamaataanni aqutseqataasup UC-p Ole Christian Fritzenip oqaluuppaa naluara arlaannik siunnersorneraa ilimanarpoq. Ilimanarpoq. UC Ole Christian Fritzen målmandiullaqqittorujussuugami. Periarfissarujussuit aappassaat Nuka Peter Ottosenip atorluanngitsoorpaa. Uani tigummitsiarneqarami arlaannik kinguneqartitsisoqarnissaa. Joo. Nuka Peterip ujartunnguatsiarunaraluarpaa kisianni aamma tamatuma kingorna ipeqarneqareerluni periarfissarujussuaq pissarsiarimmagu taanna dommerit aalajangiisuutinnguatsiarpaat. Joo. Uani arlaannik malitseqartitsisoqannginnerani. Taamatut ingerlaannassagunik minutsit 30 kingulliit soorluuna pissanganavimmik atorniaraat uku unammisut. Suu. Inuiup Klostermann Søholm uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Tassa malunnartumik tamarmik ulapputeqanngillat. Immaqa una kinguarnaveersaarneq tamarmik pigunarpaa massakkut. Suu aamma unammersuarnerni unammineq siulliummat iligiittut imminut nassaarilluarniarneq. Suu. Aamma Tassani aamma pissutaaqataasimasinnaallunga. Aallartillualaarpoq assut. Norsaq HC målmandiat. Assiilluaqattaarpoq. Jesper Olsen-eramiuk iliisi ilaata. Tassami aamma iliginikuugamikku immaqa takuinnarlugu. Aqqaluka Reimer, joo, uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat. Unammisut naligeeqqilerput tamarmik arfineq-marloraarlutik. Målmandertik assiilluaruttorpoq tunniussinerliornikkut. Siuaraluarnertik annaagallaramikku sulimi siuaqqissinnaapput maanna saassussinermi isertitseriarnertik iluatsissinnaagunikku taamaluunniit pipput. Lars Møller. Uani unamminermi aappassaa isertitsimmat. Målimi kiassutaasoq. Ataasiuleqqippoq. Aquviallannissaa utaqqinnguatsiarunaramiuk Lars Møllerip. Karl Kreutzmann. Arsaq kaavisingaatsiarlugu, scoreerlugu. Inissillualaavippaa. Kaali Kreutzmannip isertitaasa pingajuat. Iluaa taanna sioqqullugu illoqarpallaartoqarnersoq imaluunniit dommeri siggajaarpallaarnersoq. Appakaallualaavikkaluarpoq. Joo. Aatsaannguaq. Immaqa tigummineqarnermini alloqarpallaarsimassagunaraluarpoq. Inuujuk periarfissarujussuarmik pissarseqqikkaluarpoq. Brian Larsenimilli assarluarneqarluni. Målimiittuusut tamarmik aallartilluarput. Assut. Tassa måli 16-it unamminerup immikkoortup siulleq naammassilerpoq. Amerliusassaanngillat. Suu. Aamma aappaatigut tupigisassaanngilaq Inuujuk uani unamminermi. Pikkorissutsinik tamakkerlugu suli maannamut takutitsinngimmat tassa unammineq una sioqqutilaarlugu eqqaaniarneqartoq. Mikkel Ostermann, Inuujuk Ostermann Søholmip qanigisaralluinnagaasa ilagivaat. Suu. Taamaattumik arlaatigut sunnertisimassappat taanna tupinnartoqanngivippoq. Sunniortittoq takuara. Team timeout. Uani unamminermi siulleq minutsit 23-ngajaat ingerlareersullu piumasarineqarpoq. Naligiittorujussuupput. Suu. Taamaattumik Nuuk annerusumik. Siuaqqallattaalaaraluartoq. Suu. Norsaq HC maannakkut siuaqqaqqilerpoq. Nuummiut eqqartugassaasi iliasinnaavaat isertitseriartarnermi maannamut qaangeruminaatsinneqartoq Marius Hansen Larsen assiilluaqattaartorujussuuvoq. Målip napasua ungasinneq. Taamatut taasarpaat. Joo. Taanna asserniaqattaaramiuk imaluunniit asserluaqattaaramiuk taassuma tungaa. Taamaattumik Nuummiut arsartui isertitserialernerminni appakaatereermagu kingorna eqqarsaatigisassaasa taanna ilagivaat. Tassa aamma forsvarimi aamma ilimanarpoq eqqartussagaat, vinginingaanniit isertut arlaqaalupput, titarnerup kisinnganinngaanniit isertut arlaqaalupput, pulariarnerni aamma isertut arlaqaalupput. Taamaattumik aamma forsvarertik aaqqinniartussaassavaat. Suu Nuuk bakkimi Inuujup tungaani aamma qaangertingajaqattaarput Inuujuk tamakkersornerusuuppat, tamakkersorsinnaassutsinnik tamakkiisoq takutittaqattaalerpagu, tassani mianersorfissaqangaatsiarput Nuummiut. Minutsit arfineq-marluk amigaataapput muminnissamut. Gustav Ostermann Egede. Aqqanuka Reimer qaangeeriarnermini quaammat aammali Tassa peqatigitillugu sakanneqarmat. Joo. Arsamik aallartitseqqittussanngortinneqarpoq. Tassa tunniussillualaavippoq Aqqalu Kreutzmannimit tunniullualaavillugu. Minuttiinnarlugu Lars Møller sukkasuumik saassussinermi isertitsivoq. Tassa aamma aatsaannguaq eqqartorneqartoq. Norsaq HC ingerlatiinnaavillugu målerteqaraangat qeqqanut tunniutipassariarlugu saassussipallanneq taanna aatsaannguaq atorpaat. Minutsit arfinillit amigaataapput muminnissamut. Sukataarpoq. Aqqaluka Reimer. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq, ingerlatiinnarlugu aamma Norsaq HC isertitsivoq. Nummer 13. Nummer 13. Anguteeraq Kronvold, uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat. Norsaq HC målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Ja, tassa Aqqanuka appakaateqattaarpoq nammineq suliamigut. Joo. Imatut systemit atorlugit appakaateqattaarnera pivallaanngilaq, aamma una Gustav Ostermann nammineq arsaq siumut ingerlassinnarlugu isertitseriarpoq, isertitsinermi kinguneqanngitsumik. Joo. Nuup Norsaq HC-p assersuinera qaangerniassaguniuk sukkanerusumik tunioraatariaqarpoq. Norsaq HC-lu soorluuna eqqissisimakannersumik aallartissinnarlutik maannakkut ilisarnarsiartulersut. Suu, tassa. Inuujuk uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat Norsaq HC aqqaneq-marloraarpoq, Nuuk quleraartoq. Minutsini kingullerni målit takussaalerput. Suu aamma isertitsinerit. Malunnarpoq arsaq annaaneqarniariartoq Norsaq HC sukkasuumik siumut aallapallattartoq. Tassa aamma Aqqanuka Reimerip nammineerluni arsaq siumut ingerlassinnarlugu isertitseriarpoq. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Målimiittuusoq Marius Hansen Larsen aamma assiillualaavikkami. Kristen Rossen, Nuumminngaanneersoq, soorluuna isertinneqarnissamik taanna piareersartoq. Sukkasuut ilaat isertinniarneqalerunarpoq. Arsaq unammisut akornanni uteqattaareersoq Simon Thorleifsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Norsaq HC 13-eraarpoq. Nuuk maannamut quleraaqqasoq muminnissamut minutsit pingasut sinnilaarlugit taamaallaat amigaataapput. Gustav Ostermann Egede alloqarpallaarsimasoq dommeri Gunnar Sørensen naliliivoq. Taamalu Norsaq HC arsamik ingerlatsitseqqittussanngortinneqarluni. Tassa uani team timeout NÛK-mut iluaqutaassagunaraluarpoq. Isuatungerpiaanut Norsaq HC maannakkut isersimatinneqarpoq Aqqaluk Brandt. Maannamut pingasoraarpoq Malik Davidsen Norsaq HC-mi anisikkallarneqartoq. Paarlattaa saamiusoq isertitseriarnissaminut periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Naamik, paarlattaajunngilaq, avalassimasununi ilaat nummer 13-inik kiatsilik Angutaa Kronvold. Taavalu Gustav Ostermann Egede minutsini marlunni anisinneqarpoq. Nuumminngaanneersoq. Aallarteqqinnialerunarpoq NÛK målmandiat. Aap. Brian Larsen. Paallatsissamaataa Mati Larsen, Mati Johansen aamma ullugissaaraangami assiilluaqattaartartupilussuaq. Joo. Aamma qularnanngilaq sillimaqqissaartoq, strafferlutik isertitseriartussaassapput titarneq qaangerneqartussaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarmat. Inuk Ostermann strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Aappassaa. Aappassaa. Straffemik annaassooq. Taava eqqoriartariaqassavarput Kaali Kreutzmann straffertussanik tullinnguuttoq. Lars Møller. Isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Taamaalilluni Norsaq HC maannakkut målinik sisamanik siuarpoq. Tassa taanna Noah illit eqqaasat NÛK-mi arsartut ataasiakkaarlutik arsarnerat uani immikkoortumi siullermi malunniutaavoq. Taavalu Norsaq HC-p målimiittua Marius Hansen Larsen straffit marluk. Taavalu aamma kisimiilluni kisinngorneqaraluarluni. Assiinerit ajunngivissut arlallit naammassimmagit Norsaq HC-p målinik sisamanik maannamut siuaqqaneranut pissutaaqataalluinnarpoq. Suu, tassa. Uani unamminermi immikkoortoq siullermi kampen spilleriugunarpoq. Suu, tassa minutsit 30 siulliit naammassipput. Norsaq HC 14-eraartoq, Nuuk quleraartoq. Norsaq HC isertitai agguataarlualaavipput, aamma Nuummiut taamaapput. Inuujuk Lars Møller, Malik Davidsenilu Norsaq HC-mi isertitsinersaasut. Kaali Kreutzmann aamma Aqqanuka Reimer Nuummiuni isertitsinersaapput, taavalu ataaseraarput sisamaallutik Inuk Ostermann, Henrik Kreutzmann, Gustav Ostermann Egede aammalu Aqqalu Kreutzmann. Maanna minutsit qulit missiliorlugit unammineq unikkallassaaq. Oqaloqatigeereerlutik arsarfimmut avalaqqippata maani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit nipangersimatsialaariarluta. GM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaapput.